Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ветерансене хваттерпе тивӗҫтереҫҫӗ, авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫараҫҫӗ. Ҫӳп-ҫапа тирпейлессине татса памалла. Михаил Игнатьев ҫивӗч ыйтусене строительство министрӗпе Михаил Меньпа сӳтсе яврӗ. Хӗлле юр ашаҫҫӗ, ҫулла пылчӑк. Шупашкар ҫумӗнчи Шӑмӑш ялӗнче пурӑнакансем ҫул ҫуккипе нушаланаҫҫӗ. Ҫураки валли 82 миллион тенкӗ. Федераци хыснинчен килнӗ укҫа-тенке ҫитес эрнере ҫӗр ӗҫченӗсем патне ҫитерӗҫ. Кӑҫал вӑрҫӑ ветеранӗсене пурне те хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Ку енӗпе федераци хыснинчен региона хушма укҫа-тенкӗ куҫӗ. Кун пирки Раҫҫей строительство министрӗ Михаил Мень Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа Мускавра тӗл пулнӑ май каларӗ. Тӗлпулура хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев регионта уйрӑм категориллӗ граждансене хваттерпе тивӗҫтерессине пысӑк тимлӗх уйӑрнине пӗлтерчӗ. Раҫҫей ҫемйисене ҫуртсем программӑпа 210 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хӑпартма палӑртнӑ. Пӗлтӗр кун пек пӗр ҫурт хута янӑ, тепӗр тӑххӑрӑшне тума пуҫланӑ. Программӑна 1700 ытла ҫемье хутшӑннӑ. Кунсӑр пуҫне республикӑра граждансене пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программа та пурнӑҫланса пырать. 6,5 ҫынна ҫӗнӗ ҫуртсене куҫарнӑ. Хальлӗхе ку палӑртнинчен ҫурри ҫеҫ пулин те 2017 ҫул тӗлне пурте хваттерлӗ пулӗҫ. Михаил Мень тӗнчери экономика лару-тӑрӑвӗ йывӑр пулин те Чӑваш Республики строительство тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртнӑ. Калаҫу вӑхӑтӗнче сусӑр ҫынсене, вӑрҫӑ ветеранӗсене хваттерсемпе тивӗҫтерес ыйтӑва та хускатнӑ. 2010-мӗш ҫултан пуҫласа ку категорие кӗрекен ултӑ пине яхӑн ҫын хваттерлӗ пулнӑ. Ҫитес кунсенче 154 миллион пирӗн пата укҫа килет, и вӑрҫӑ ветерансем программӑра миҫе ҫын очередьре тӑрать, черетре вӗсем илме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн 65 ветеран суд решенисемпе килӗшӳллӗн ҫак программӑра хутшӑнса илесшӗн. Вӗсем малтан пулман. 2012-мӗш ҫулта хӑҫан ҫак программа пуҫланса кайса эпӗ ҫыру патӑм. Вӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпе пӑхса пырса дополнительный бюджетран укҫа-тенкӗ уйӑрсассӑн каларӗҫ 75 миллион пӗтӗм 100% ветерансене тивӗҫтерме пултаратпӑр тесе. Строительство тытӑмӗнче йышӑннӑ юлашки программӑсенчен пӗри – хваттерсене тӗпрен юсасси. Маларах халӑхӑн 60 проценчӗ ҫеҫ квитанцисене тӳленӗ, халӗ 90 проценчӗ. Ҫурт-йӗрсене юсама пуҫланине курсан ҫынсен шухӑшӗ улшӑннӑ. Канаш, Улатӑр тата Ҫӗмӗрле хулисенче ҫӳп-ҫап тирпейлемелли станцисем тума Михаил Игнатьев федераци бюджетӗнчен пулӑшу ыйтнӑ. Ун чухне ҫӳп-ҫапа тирпейлес ыйту республикӑра татӑлӗччӗ. Аса илтеретӗп, Шупашкарта пӗлтӗр тирпейлекен комплекс тата полигон хута кайнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Наркотӗрӗслев службин ӗҫченӗсем паян хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Служба 13 ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленнӗ. Ӗҫре палӑрнисене республика Пуҫлӑхӗ тивӗҫлӗ наградӑсем парса саламларӗ. Чӑваш Енри наркотӗрӗслев управленийӗ 13 ҫул каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ пулин те чылай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Ҫак вӑхӑтра ку тытӑмра тӑрӑшакансем 4800 ытла преступлени уҫса палӑртнӑ, 3000 ҫынна уголовлӑ явап тыттарнӑ, 420 ытла килограмм наркотик туртса илнӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи регионсемпе танлаштарсан пирӗн тӑрӑхра ку енӗпе лару-тӑру самай лайӑхрах. Анчах ӗҫлемелли тата нумай. Ку енӗпе тӗслӗх кӑтартакансем паянхи йышра та чылайӑн. Чи хастаррисене уявра дипломсемпе тата хаклӑ парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Сусӑр ачасен те ыттисемпе тан вӗренме, аталанма условисем пулмалла. Ҫак тӗллевпе ҫӗршывра тӗрлӗ программа ӗҫлет. Калӑпӑр, хӑтлӑ тавраш куҫ курманнисене, кӳмепе ҫӳрекенсене пӗлӳ, культура тата спорт ҫурчӗсене лекме май парать. Патшалӑх программисем туллин ӗҫлеҫҫӗ-и, регионсем вӗсемпе усӑ кураяҫҫӗ-и? Ҫак ыйтусене Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова Ҫӗнӗ Шупашкарта тишкерчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш шкул хевтесӗр ачасене пулӑшмалли программӑна хутшӑнса сусӑр ачасем валли пӗлӳ пухма ҫителӗклӗ услови йӗркеленӗ. Сывлӑх енчен хавшак ачасене пулӑшас тӗллевпе, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсене пулӑшас тӗллевпе воспитани, вӗренӳ проблемисем проблемисене уҫса пама тӗрлӗ ыйтусем татса парать. Ачасемпе логопед, психолог ӗҫлет. Сенсорлӑ пӳлӗмӗ вара ҫутӑ, илемлӗ, таса, хӑтлӑ. Вӗрентекенсем те уйрӑм программӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Хӑнасем шкулти лару-тӑрупа паллашса хак панӑ хыҫҫӑн ӗҫлӗ калаҫӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова Чӑваш Енре ача сачӗсем, физкультурӑпа спорт комплексӗсем тӑвассипе тӑрӑшса ӗҫленине палӑртрӗ. Единая Россия парти пуҫарнӑ Ача сачӗсем ачасене проектпа республикӑра 45 ача сачӗ тунӑ е киввине ҫӗнетнӗ. Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫуккине кура йывӑрлӑхсем кашни регионта пур. Таварсем хакланнӑ, ӗҫ укҫи ӳсмест. Предприятисем продукци калӑпӑшне чакарнӑ. Хамӑр тӑрӑшса ӗҫлесен, пуҫа усмасан ҫак йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултаратпӑр, терӗ Алена Игоревна. Монохулари 44-мӗш ача сачӗпе те паллашрӗ ҫӗршыв парламенчӗн депутачӗ. Ку вӗрентӳ учрежденине ҫӳрекенсенчен 30 проценчӗ сусӑр. Ача садне нумаях пулмасть тӗрлӗ программӑсене хутшӑнса ашшӗ-амӑшӗ пулӑшнипе юсаса ҫӗнетнӗ, кирлӗ оборудовани кӳрсе килнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Ҫураки ирттерме Чӑваш Республикине федераци хыснинчен 81 миллион тенкӗ ытла килнӗ. Ҫыхӑнман пулӑшӑва тыр-пул, пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсем илме пултараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерстви пӗр эрнере укҫа-тенке фермерсемпе предприятисене ҫитерме шантарать. Унпа удобрени, сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсем, техникӑна юсама саппас пайсем туянма юрать. Аса илтеретӗп, республикӑра 580 пин гектар ҫинче ял хуҫалӑх ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Кӗрхи тырра ултӑ районта ҫеҫ малтан палӑртнӑ чухлӗ акса хӑварнӑ. Эппин ҫуркунне ӗҫ ытларах пулӗ. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ, 20 пин тонна минераллӑ удобрени туянса ҫитермен. Пӗтӗмӗшле ял хуҫалӑх тытӑмӗ кӑҫал федераци бюджетӗнчен ытларах укҫа-тенкӗ илӗ. Анчах ҫӗре тирпейлеме уйӑракан пай чакнӑ. Шупашкар районӗнчи Шӑмӑш ялӗнче пурӑнакансемшӗн ҫул ыйтӑвӗ ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те ҫивӗч. Хӗлӗпе урамсене тасатманнипе нушаланатпӑр, юр ирӗлсе пӗтсен вара пылчӑк ҫӑрмалла пулӗ, теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Шӑмӑш ялӗнче пурӑнакансем мӗн пирки каланине эпир ҫул ҫинчех туйса илтӗмӗр. Ҫапах та яла ҫитрӗмӗр. Анчах та ӑнӑҫу кашни водительпе юнашар мар-мӗн. Вырӑнта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, кунта ирсерен пӑкӑсем те пулаҫҫӗ, машинӑсем путса лараҫҫӗ. Ҫулсем ванса пӗтнӗрен техника та шар курать. Ялти лавккана ҫӑкӑр темиҫе кун маларах кӳрсе килеҫҫӗ. Хӑш чухне тавар турттаракансем Шӑмӑш тӑрӑхне килме хирӗҫлени те пулать. Васкавлӑ пулӑшу та кунта васкавлӑ мар. Тухтӑрсене яла пырса кӗричченхи ҫул ҫинче кӗтсе илмелле. Малалла вара ҫуран утма тивет. Ҫӗньял ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Евгений Зубков лару-тӑрӑва кӑштах та пулин ҫӑмӑллатма шантарчӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫула юртан техника тасатӗ. Ялта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, ҫула хӑйсен вӑйӗпе тума та хӑтланса пӑхнӑ. Кашни килтен 6000 тенкӗ пуҫтарнӑ. Анчах та укҫа-тенкӗ асфальтлӑ ҫул сарма ҫитмест. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, патшалӑх программине лекме шанӑҫ пур. Асфальтлӑ ҫул сарма халӑх укҫипе проектпа смета документацине хатӗрленӗ ӗнтӗ. Халӗ вӑл экспертиза витӗр тухать. Ҫул-йӗр министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ял хушшинчи ҫулсене тӑвассишӗн ял тӑрӑхӗ яваплӑ. Анчах республика тата федераци хыснинчен те укҫа илме май пур. Чи малтан ял тӑрӑхӗн министерствӑна заявка тӑратмалла. Вӗсене ҫулталӑкне пӗрре пуҫтараҫҫӗ. Ҫулсене пӑхса тӑракан ведомство ҫак тӗллевпе мӗн чухлӗ укҫа уйӑрнине кура ӑна муниципалитетсене уйӑрса парать. Район хӑш ялти ҫулсене тумаллине палӑртать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Николай Ашмарин словарӗнче миҫе сӑмах? Алла 17 тома тытса шутласа пӑхма пулать. Пирӗн корреспондент Елизавета Зайцева вара ҫак ыйту хуравне Шупашкарти «Радуга» курав центрӗнче иртекен квест-вӑййа хутшӑнса пӗлчӗ. Ҫак курав квест пек иртет, вӑйӑ урлӑ. Ачасене, куракансене параҫҫӗ хут ыйтусемпе. Каласа кӑтартнӑ хушӑра вӗсем хуравлаҫҫӗ, ыйтусем параҫҫӗ. Пӗрремӗш хут ҫакӑн пек мел, квест мелне Радугӑра 2012 ҫулта ирттернӗ. Ҫак ыйтусене хуравланӑ чухне эсӗ хӑвна валли тӗрлӗ кӑсӑклӑ фактсем уҫатӑн. Паян квеста хутшӑннӑ ҫамрӑксем хӑйсемшӗн Зоя Парфенова ята уҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ вӑл. Тӑшмана хирӗҫ пысӑк ҫапӑҫусенче кӗрешнӗ. Совет Союзӗн Геройӗ ята тивӗҫнӗ вӑл. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче вӗренекен студентсем ҫакӑн йышши квест-вӑййа пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫыннисем ятпа йӗркеленӗ курав республикӑри паллӑ ҫынсемпе тата Шупашкар хулипе тӗплӗнрех паллаштарать. Мана ҫавӑн пек вӑйӑ ирттерни питӗ килӗшрӗ. Тавракурӑм манӑн ӳсрӗ, нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Студентсем Чӑваш Енӗн историне халӗ ытларах пӗлес килнине, пӗлӗвне ҫакӑн йышши квестсем урлӑ ӳстерме самай интереслӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, Ашмарин словарӗнче 42 пин сӑмах иккен. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Кӑҫалхи ҫуркунне пуҫламӑшӗ темиҫе хутчен те ҫанталӑк рекордне ҫӗнетнӗ. Калӑпӑр, ӗнер кӑнтӑрла градусниксем 6 градус таран хӑпарнӑ. Ку пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчи чи ӑшӑ кун. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе чи ӑшӑ ҫуркунне пуҫламӑшӗ 1995 ҫулта пулнӑ. Вӑтам температура ноль тулли те тӑваттӑвуннӑмӗш градус сивӗ. Юлашки кунсенче вара вӑл 2 градус ӑшӑ патне ҫывхарать. Ҫанталӑк нормӑран 7-8 градус ӑшӑрах. Ку ака пуҫламӑшӗнчи температура. Анчах ҫакӑ паян-ыран юр ирӗлсе пӗтессине пӗлтермест. Чӑваш Ен ҫанталӑкӗ портал пӗлтернӗ тӑрӑх, ырантан республика ҫийӗн сивӗ сывлӑш иртӗ. Ҫавӑнпа та рекордсем урӑх пулмӗҫ. Ҫитес эрнере каллех юр ӳпкелеме пуҫлӗ. Ҫакӑн пек ҫанталӑк канмалли кунсене уҫӑ сывлӑшра ирттерме йыхӑрать. Ҫӑварни эрни вӗҫленсе пынине шута илсен пушшех те. Сивӗ хӗле тӗп хулара савӑнӑҫлӑн ӑсатса ярӗҫ. Катаччи чупса ӗлкӗрейменнисене ҫуллӑ икерчӗ ҫиес текенсене парксемпе Хӗрлӗ тӳремре кӗтеҫҫӗ. Уяв, ҫемье, савӑнӑҫ тата уҫӑ сывлӑш. Ҫӑварни уявӗн тӗп сӑмахӗсем ҫаксем. Хӗрлӗ тӳремре канат туртса е михӗпе чупса ӑмӑртма та, купӑс ҫеммипе такмак каласа ташлама та май пулӗ. Кунта ҫеҫ сакӑр пултарулӑх лапамӗ ӗҫлӗ. Ача-пӑчапа выляма скоморохпа тухатмӑш карчӑк килсе ҫитӗҫ. Хӑймапа, варенипе, сӗтпе, какайпа. Икерчӗ фестивалӗнче тем тӗрлине те тутанса пӑхма май пулӗ. Шупашкара 500 ҫул паркра вара ҫулталӑк пӑхаттирне палӑртӗҫ. Армрестлинг тата кире пуканӗ ҫӗклессипе ӑмӑртусем йӗркелӗҫ. Капӑр автомобильпе ярӑнас текенсене Лакрей вӑрманӗ паркра ҫӗнӗ аттракцион уҫӑлнӑ ҫӗре кӗтеҫҫӗ. Ҫӑварни вырсарни кун вунултӑ сехетре Хӗрлӗ тӳремре пысӑк концертпа тата катемпи ҫунтарнипе вӗҫленет. Канмалли кунсенче динозаврсен тӗнчи курава ҫитсе курма та сӗнетпӗр. Вӑл Шупашкарти суту-илӳпе курав центрӗнче ӗҫлет. Малалла кун пирки тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн тӗнче 4 миллиард ҫурӑ ҫул каялла пулса кайнӑ. Аваллӑхран паянхи кунччен ҫӗр ҫинче пурнӑҫ мӗнле аталаннипе Питӗртен килнӗ курав паллаштарать те. Куравра ӗлӗкхи чӗрчунсен 30 ытла кӗлетки. Пӑрлӑх тапхӑрӗнче пурӑннӑ улӑпла пысӑк чӗрчунсем хускалаҫҫӗ, тӗрлӗ сасӑсем кӑлараҫҫӗ. Кашни чӗрчуна ятарлӑ датчикпа тивӗҫтернӗ. Ҫывӑха пырсан вӗсем тӳрех хӑрлатма тытӑнаҫҫӗ. Хӳрисемпе вылятаҫҫӗ, халь-халь вырӑнтан тапранас пек. Калӑпӑшӗпе те, сӑнӗпе те чӑннинчен уйрӑлса тӑмаҫҫӗ вӗсем. Трицератопс, тираннозавр, диплодок, газозаврпа ахилобатор пӗр-пӗринчен мӗнле уйрӑлса тӑнине пӗлтерӗҫ. Кунта пӗчӗккисем те, аслисем те чылай ҫӗннине пӗлӗҫ. Динозавр чӗппи те акӑ килекенсем умӗнчех ҫӑмартаран тухать. Паллӑ мультфильмсенчи геройсем те вӑхӑтлӑха кунта пуҫтарӑннӑ. Ӑвӑсран ӑсталанӑ пуканесемпе юнашар шоу-бизнесри паллӑ ҫынсен кӗлеткисем вырнаҫнӑ. Сӑмах май, пысӑк пахалӑхлӑ ҫын кӗлеткине ӑвӑсран ӑсталама вӑтамран тӑватӑ уйӑх кирлӗ. Кашни экспоната вӗсем кунта алӑ ытла тытса пӑхма, юнашар тӑрса сӑн ӳкерӗнме юрать. Ҫавӑн пекех кӑмӑла хӑпартма кулӑш пӳлӗмӗ ӗҫлет. Куравӑн тепӗр пайӗ – спирт ӑшӗнчи экспонатсем. Кунсткамерӑра аталанса ҫитмен ачасен кӗлеткисене вырнаҫтарнӑ. Эрех-сӑра тата пирус сиенӗ куҫ умӗнче.